Аварие лекнӗ машинӑна ҫурмалла касаҫҫӗ. Водителе вара больницӑна ӑсатаҫҫӗ. Чӑваш Енӗн ҫӑлав службин ӗҫченӗсем хутшӑннӑ вӗренӳ хӗрӳ иртрӗ. Ҫул ҫинче аварире арканнӑ автомобиль алӑкӗсем уҫӑлмаҫҫӗ. Унӑн ӑшӗнче пассажирсем хупӑнса ларнӑ, тухаймаҫҫӗ. Вӗсене ҫак капкӑнран ятарлӑ хатӗрсемпе ҫеҫ ҫӑлма пулать. Кашни ҫеккунт шутра. Аманнисене васкавлӑ медицина пулӑшӑвне те вӑхӑтлӑ парса ӗлкӗрмелле-ҫке-ха. Ҫак сценарипе иртрӗ пушарнӑйсен ӑмӑртӑвӗ. Унта республикӑри кашни районтанах килнӗ ҫӑлавҫӑсем мала тухассишӗн тупӑшрӗҫ. Командӑра тӑватӑ ҫын. Ҫӗнтерӳҫӗсем хӑйсен ӑсталӑхне Атӑлҫи МЧС центрӗнче кӑтартма пултарӗҫ. Кашни ҫулах этот участие принимать тӑватпӑр-ха. Самарна та кайса килсеччӗ ӑмӑртуна. Унта эпир пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнсаччӗ. Вӑл 2011 ҫулта пулса. Кӑҫал хамӑр отрядра пӗрремӗш вырӑн йышӑнса халь кунта паян килтӗмӗр, участие принимать турӑмӑр.